Selain minyak asma, untuk kami seisi keluarga, kami memang wajib amalkan madu lah. Madu, maksudnya kira 3 madu memang wajib lah. Madu asli, madu Halil Bentung, madu kurma merah. Macam untuk madu kurma merah, untuk saya sendirilah, untuk lebih kepada spesifik untuk dalaman wanita. Madu Halil Bentung untuk suami, dan madu asli semestinya untuk anak-anak lah. Tapi untuk daripada sebaliknya, pengalaman saya amalkan dulu masa madu Halil Bentung ni, saya juga pernah alami hampir setahun lah batuk berkahak yang berlarutan lah. Tak lega-lega sampai pada satu hari tu mak saya pernah tanya lah, batuk tak pernah lega kan, setiap hari batuk. Tapi mak saya tanya, ada asma ke? Sebab mak saya pergi ada asma, tapi saya tak ada asma. Tiba-tiba keadaan simptom tu macam memang ada asma. Dia tanya lah sebab apa kan, tapi memang tak ada asma. Tapi sejak amalkan minum madu Halil Bentung tu, memang setiap hari konsisten lah, pagi dan malam selama 3 bulan kalau tak salah. Lepas-lepas tu memang masalah tu memang kurang lah. Selalunya setiap pagi selepas subuh, bila dah subuh tu mesti start batuk-batuk. Bila batuk tu dia berkahak sampai berlarutan sejam 2 jam. Bila dah orang kata dah siang, dia terus kira lega. Cuma time tu je, malam dan subuh. Memang hampir setahun lah. Tapi sejak amal konsisten madu Halil Bentung tu, alhamdulillah benda tu dah tak ada dah.